All right. There are so many of you here. I know you all have questions. So please raise your hand, and then when you're called, come to one of the microphones on either side. Who would like to start? Yes. はい、それでは Q&A に移りたいと思います。ご質問のある方、マイクまでお願いいたします。ベネチアでのプライスおめでとうございます。ラジオフランスの特派員で西村と申します。一点お願いします。直接今回の映画についての質問ではなくて、映画業界についての質問です。映画業界でもフリーランスが多い、7割ぐらいはフリーランスだと思うんですけれども、特にスタッフですが、来月の1日からインボイス制度が始まります。そのフリーランスの人たちは非常に心配している。映画業界でも同じような懸念があるのでしょうか。濱口監督もやはりスタッフにとってはちょっと危険性があると思っているのでしょうか。ありがとうございます。So we have a question from Ms. Nishimura from Radio France. And this is a question about the film industry in general and not particularly about this film. But in the Japanese film industry, I believe that about 70% of the people working in the industry as crew and so forth are freelancers. And the taxation system is going to be changing in Japan beginning from the 1st of next month. It is the so-called invoice system, which is causing a lot of controversy because it is detrimental to these freelancers and small business owners. And I'm wondering if our director also has the same qualms or the same worries. What does he think about this? はい、ご質問ありがとうございます。で自分自身もフリーランスの監督ですので、この制度のことは他人事ではないとは思っています。ただもう本当にお恥ずかしい話ですけれども、この制度のことは何度かどうもこれは結構重要な問題らしいっていうことで読んだりいろんな記事を読んだりしてるんですけど、よくわからないっていうのがすごく正直なところなんです。一体なんでこういうことをしなくてはいけないのかっていうこともよくわからないし、今まで何が問題であったのかっていうこともあまりよく分かってはいないっていうのがまず第一のポイントですね。I myself am working as a freelance filmmaker in the film industry, and of course, the change to this system is a personal issue to me as well. And so therefore I've read about this and looked into this, but to give you an honest answer, I really do not quite understand what this is all about, why these changes are necessary, and what was the problem up until now. So that would be my honest opinion at this point. なので、この件に関しては、本当に感情的な側面でしか言えないんですけれども、ごくシンプルに嫌だなっていうことを思っています。それは本当にそんなことが本当に必要なのですかっていうことを、行政の人には問いたいし、おそらくそれなりに何度も説明していますっていうことだとは思うんですけれども、それでも合点がいかないから、そうして質問するのだということだと思います。で、おそらくそういうことが本当にたくさんあって、非常に我々は今困っているっていうのはこれは確かなことだと思います。我々は確かな情報みたいなものが十分に与えられない中で、どこか自分たちの生活の糧をむしり取られているような感覚は持っています。でそれはいつか何かアメリカではストライキとかそういうことが起きてますけれども、そういうことにもつながりかねないような何かではあるのですよということは申し上げたいと思います。And therefore, I really can only speak emotionally about this issue, but quite simply put, I do not like what is happening right now. I really wonder as to why this is a necessary change. And I think the fact that these questions about the system keep popping up is only a reflection of the fact that not enough explanation has been made to those parties involved. And so, yes, we are indeed in quite a troublesome situation, I think.
And I have this feeling that there's something being taken away from our livelihood without much explanation. And I think this kind of situation would perhaps lead to something like what is happening in America, for example, with the writers and actors going on strike. Next question. Yes. Yes. And then the next person. Yeah. こんにちは。お疲れ様です。この度おめでとうございました。共同通信文化部というところで記者をしている加藤と申します。加藤明と申します。よろしくお願いします。私がお伺いしたかったのは、今回の映画が石橋英子さんの音楽から、そのプロモーションの映像、プロモーションじゃない、パフォーマンスの映像を撮るために、始まって、あの映画になったという情報を伺って、魔法のような、とてもなんだかすごいことが起きたように私は感じているんですけれども、具体的には、その石橋さんのアイデアの中にストーリーがあったのか、それとも音楽を聴いて濱口さんの中にあった社会への問題意識がこう溢れ出たのか、何かその辺の具体的なプロセスみたいなものをお伺いできればと思いました。というのと、大美賀さんにも大美賀さん非常に演技の中で体の身のこなしが何か自然に重たいものを運んだり巻き終わったりというところが何かただものではないなと思ったんですけれども、何か武術か何かをされていたり昔ラグビーでフォワードだったとか何かそういう秘密はあるのかなと思ったんですけれども、それをお伺いできればと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。So we received a couple of questions from Mr. Kato Akira from Kyodo Tsushin. Now, our director has just mentioned right now that this was a joint a project that was done in collaboration with Ms. Eiko Ishibashi. And it was very interesting to discover how it was originally, it started out originally with our filmmaker or our director here being asked to create visual material for her live performances, but which became this wonderful feature film, which amazes me, he says. And so I'd like to know, he says, how did the idea of the story come about? Was this something that Ms. Ishibashi had told you about, or was this her idea, or was it that you, Mr. Hamaguchi, when you listened to the music, it inspired you to perhaps make commentary on the problems that you perceive in society today? Can you tell me about the process? And to Mr. Omika, my question is, you bring a wonderful physicality to your character in the way that you chop the wood and you carry around heavy things in this vast natural background. And I'm wondering, have you had any physical training in martial arts perhaps, or maybe you were a rugby player at one time? Can you tell me about that? So from our director. はい。ご質問ありがとうございます。本当におっしゃる通り、なんていうか摩訶不思議な始まり方をしている映画ではあります。一番最初はもう本当に2年前にその石橋英子さんからライブパフォーマンス用の映像を作ってほしいという依頼だけがありました。内容はどのようなものでもいいということで始まって、1年ぐらいやり取りをしました。そうは言っても何か石橋さんが求めていらっしゃる映像があるのではないかと思って、自分としてもなんというか腹の探り合いみたいな、局面もあったと思うんですけれど、1年というかもう半年ぐらいですかね、半年ぐらい前に、ようやくでも1年前か1年ぐらい前にようやく本当にどうも、石橋さんは私が作る、物語であったり映画であれば、何でも受け入れてくれるような用意があるんだなということが分かって、ようやく、その映画作りの軸が定まってきました。So indeed, this was a very interesting project, and to tell you about how this all unfolded, as I mentioned, it was about 2 years ago that Ms. Ishibashi came to me and asked me to create visual material for her live performance, or the live performances that she was going to do. She had told me that really anything that you create will be fine for me. And so I had communicated with her across the span of about a year. But I was always wondering, what was it exactly that she was asking of me? There must be something, I thought. So I was trying to fish for the answer to that. And then it was about, I think, 1 year ago that
I finally understood that really she was okay to let me do whatever I wanted to do, and therefore I decided to create a feature narrative out of this. で、本当に何をやってもいいっていうことが分かると、その自由っていうのは結構荒野みたいなものだったので、何か限定性が欲しいということで、石橋英子さんの音楽に合わせて作るのであれば、石橋英子さんの音楽が生まれている場所の近くで撮るのが良いのではないかということを考えました。なので石橋さんが実際に音楽を作っていらっしゃる場所の近くで、何か彼女の音楽と合うような素材がないかということを探し始めて、そこにでもとても豊かな自然があった。でそれがとても彼女の音楽とも合うと思ったので、それがまず最初の題材になりました。And since I was pretty much left to do whatever I wanted to do, I rather wanted to work within certain parameters. So this is when we decided that we would create the film, or we would set the film where Ishibashi-san is based in creating or composing her music. And the region or the location happened to be a very wonderful location that was lush with nature, and I was wondering what kind of material would go with that. Or I realized that the material I was trying to create really meshed well with the environment. で、その自然を撮ると決めたんですけれども、単純に自然を撮っているだけでは本当に10分も20分も見ていることは難しいだろうということを思いまして、やっぱりある程度人間が関わってこないといけないということで、じゃあ一体どういう人間の関わり方があるだろうっていうことを、やっぱりその場で取材をしていて、この映画の中で描かれているのと同じような出来事があったということを知りました。都市から来た人間が、レジャー施設を作ろうとして、ただそれが非常にずさんな計画でっていうような、出来事があったと聞いて、これは本当に現代的な話だなということを思って、それで一つの物語にしていくことを決めました。And if you were to just show sceneries of nature, you could do that if the running time were, for example, 10 or 20 minutes, but we had to create a feature film here. And this is where I decided or where we decided that we would have to depict characters in the film and the relationship between the characters. And throughout our research, we found that what happens in the film actually was something that happened in the region. In other words, people coming in from the city had these plans to create or construct a leisure facility, but the plan was very, very haphazard. And I thought this was a very contemporary story to tell, so we decided on this narrative for the film. そうやって脚本ができていって、今年の2月3月に撮影がされました。で編集も終えたものを石橋さんにお渡しして、テーマソングを作っていただきました。ちなみに音楽自体は何曲か撮影前にもらっていてイメージもあったんですけれども、実際に何度も使っているこのテーマソングというのは石橋さんが実際の映像を見て作っていただいたものです。そうやって音楽と映像を実際に具体的にやり取りしながら、それが手紙のやり取りのようにして最終的に一つの作品になっていったという感じでした。自分にとっては本当に、音楽的にセッションしているような、そういう感覚で進められて、それは本当に自分にとっては得難い体験だったと思います。And so we went into principal photography. We went into production in February or March of 2023 this year. And after having completed the production or the shoot, I handed over the edited film to Ms. Ishibashi, on which she based the theme song of this film. She had offered me a few tunes beforehand so that I was able to create a certain image that would go with the music. But the theme song that we hear again and again in the film was something that she had composed after having seen the film. So it was this kind of very collaborative correspondence through which the film was completed, and it was almost like a musical or a session between musicians for me. And it was very, indeed, a rare experience for me as a filmmaker.
Before Mr. Omika responds to his question, I just want to mention too that the original footage that was shot has also been assembled and will accompany a performance by Ms. Ishibashi in Ghent, Belgium next month. So he actually did the job that he was first asked to do. キャネンさんからちなみに申し上げますと、もともと依頼されたその映像、オリジナル、映像ですね、これ実際に石橋さんがそのベルギーのゲントで、パフォーマンスを予定されているんですけど、実際に使用されることになりますので、もともとあったご依頼はちゃんと成し遂げているということになります。And Mr. Omika, yes. 大美賀さんお願いします。まず武術みたいなことはやっていなくて、でもそう見えたなら見ていただけたならよかったなって思いました。聞いていてありがとうございます。で、はい、なんか巻き割りを教えてくれたのが現地で、主に藤森先生っていう方と藤尾さんって方と未来さんって方になんか現地の生活とか、なんか山を歩ってる時のなんて言うんでしょうね、視点とかなんかそういうものを教わって一生懸命やりましたという感じです。ありがとうございます。So thank you for the question. I don't have any martial arts experience particularly, but if it appeared that way, I'm very, very thankful. That makes me very happy. As for chopping wood or the life that we show in the film, we had some people who had taught us or had kind of pulled us through the ropes. We had a certain person called Fujimori, which we referred to as Fujimori Sensei, Mr. Fujio, and Miss Mirai. Mr. Mirai, excuse me, who had taught us how to go about living in that environment and how to perceive things as you walk through the mountains and so forth. And so with their help, we were able to kind of put our all into creating these characters who lived in this region. And I must say he's 3,000% convincing in his role. 非常に大美賀さん説得力があるということで、説得力3000% ということです。Okay, next question. Yes, in the front and then in the next row. Yeah. 日刊スポーツ村上です。おめでとうございました。ありがとうございます。冒頭の司会の方のご説明にもあったんですけど、やっぱりこの4つのタイトル取ったのが3年、実際2年半だと思うんですけども、どうしても黒沢さんとの比較というようなことも日本でも海外でもされるような状況かと思います。ちょうどベルリン取った時のですね、ちょうど取材の中で僕が質問させていただいたときに、その世界の評価が高まっていることに関してどう思っているのかっていうふうに伺ったときに、それは周りが決める、評価は周りが決めることなんですと。で今回もそのベネチアの会見のときに、アジアのものが1本しかなかったことに関しては、他のものを見てないから、自分らの位置づけはどうかわからないけどもっていうコメントされてましたけども、ここに至って、これだけの評価を世界から受けて、こういうなっていることをご自身ではどう受け止めているのか、でその中でもうドライブ・マイ・カーの時はちょっと疲れたからしばらくちょっと休みたいとおっしゃってたのが、もうこういう作品できているわけで、もう次に進めたり次の作りたい作品、今回は自然とね、そういう癒しがの絵が作りたかったものが作れたとおっしゃいましたが、今度作りたいテーマみたいなのあるのか教えてください。So this is a question from Mr. Murakami from Nikkan Sports. And as Karen, our MC, has mentioned just now, it was indeed all of these awards at these 3 major film festivals plus the Academy Award. It was indeed quite something, because it took, again, Mr. Kurosawa 30 years and Mr. Hamaguchi, I believe it only took actually 2.5 years to attain this feat. Now, when I asked you a question at the Berlin Film Festival about your gradually garnering attention in the international scene, you mentioned something to the effect of, well, this is something that I cannot really help. I just have to leave how people perceive my work to everyone else. This time around, how do you perceive your being awarded this award? Because there was only one Asian film in the competition, and you, I believe, had mentioned that it's really hard to ascertain as to what position we are in.
But once again, Mr. Hamaguchi, how do you perceive having won this award and the accolades? And also, I believe you mentioned that you wanted to take a break for a short while, but again, here you are, immediately embarking upon your next embarking upon the film that we're about to see, this one right now. Evil Does Not Exist, and this time around, you are depicting nature, and we're wondering. What other themes do you have in mind that you might want to embark upon in the future? Do you want to go right ahead and create your next film? So tell us about your plans. はい、ありがとうございます。2つ目の質問の方が、答えるのが、シンプルなので、先にお答えしますと、ドライマイカーの後、それなりに疲れていて、休みたいと思っていたのは本当ですし、実際半年ぐらいは何もしないで休んでいたと。で、一方で、このプロジェクトを進めたのは、これ自体が一つ、休むこととそんなに自分の中では違わないというか、なんか回復するプロセスだっていうことですね。自分の中では、何か映画を作りながら、単にアウトプットをするだけではなくて、インプットをするような、そういう映画制作が、必要だったと思ってるんですけど、この悪は存在しないは、結果的にそういう、作業だったということです。So to answer the latter half of the question, it was indeed true that I needed a break after Drive My Car, and that I really did do nothing much for about 6 months, for about half a year. But this project, I would say, was kind of part of my rest and recovery process. It was just a way for me to output something while also inputting something. And it was something that I did indeed need. ただこの映画が自然と癒しの映画としてなんていうんですかね、情報が行き渡ってしまうとちょっと詐欺みたいになる気がするので、自然の映画であることは間違いないんですけれども、癒しがあるかと言われると、それは特にないというとあれですが、癒される時間帯もあると思いますが、癒されるだけではない、映画かなとは思います。で、次のプロジェクトがあるかということに関しては、準備はしてますが、これと同じように十分にインプットを得られるような形で続けていけたらいいなということを思っています。And our gentleman just mentioned that this is indeed a film about nature, and this is a soothing film about nature, relaxation, and so forth. How our director says we would be kind of duping our audiences if we were to label the film as such. Of course, there are relaxing and soothing scenes in this film, but it is not just about that, of course. As for my upcoming projects, I am indeed in preparation for a future project, but I think I need a little more input before we move forward, so I'm just gradually proceeding with that project while getting all of this input. はい。で、評価ということに関しては、これは周りがしていただくことっていうのは変わりませんけれども、黒澤明監督、とても偉大なお名前を引き合いに出して、いただくような状況になったので、なんだか申し訳ないような、気持ちでいるというのが、正直なところです。And as for the accolades, I would say, well, to hear my name in the same sentence as the great Mr. Akira Kurosawa, I feel a bit uncomfortable and sorry. で、なぜそう思うかと言いますと、やっぱり黒澤明監督、三大映画祭での受賞と、おそらくアカデミー賞での受賞ということも含めておっしゃっていただいているんだと思うんですけれども、内容が結構違うということですね。その羅生門が金獅子賞、隠し撮りでの三悪人が銀熊賞で、影武者がパルムドールということで、しかも7人の侍は銀獅子賞も取られていると。なので、その4つの賞を取られていて、さらに2つは最高賞であるということで、やっぱりそこは全然違う。もうスケールが違うという気がしています。比べ物にならないとまでは申しませんけれども、比べていただくことでかえって、黒澤明監督の、成し遂げたことの、スケールの大きさっていうものがあらわになるっていう、そういう感覚を持っています。で、時期に関しても、30年間にわたって、その賞を
取られたっていうことは、どれだけその黒澤明監督が長く質の高い仕事を続けてこられたかということなので、自分はこれから先本当にどうなるんだろうっていうことに震えているようなところもあるので、自分もできるだけ長く、評価をいただく必要はないかもしれませんが、長く映画を作り続けたいなということを思っております。And the reason why I harbor these sentiments is that, of course, everybody is comparing me to the great Akira Kurosawa because of these 3 awards at 3 major film festivals, international film festivals, and the Academy Award. But I think it's not quite the same. To mention the awards that he has been garnered, for Rashomon, he won the Golden Lion Award, and for Kagemusha, he won the Palme d'Or, and then for the Seven Samurai, the Silver Lion Award. I think the scale that we are talking about here is quite different from the accolades that I have received. So I don't think it would be fair to draw a comparison, but if a comparison is to be drawn, I think it only serves as a reminder as to the scale and the achievements that Mr. Kurosawa has achieved. And the fact that this took 30 years for him to achieve is just a reflection of the fact that he had longevity and he was able to constantly produce quality, high quality work throughout these decades. So when I think about my own career going forward, I am rather trembling to wondering whether this is actually going to be possible for me as well. I am not desperate for any accolades in particular, but all I wish for is to continue making films and have longevity. テーマ何でしたっけ？テーマ。 Okay, let's go on. Let's go on. Yes, next question. Yes. And then Koga-san, you'll be the last one. テレビ神奈川の柳田と申します。この度はおめでとうございます。先ほど冒頭のご挨拶の中で、これからも地道に続けなさいという言葉が、背中を押されたという言葉がありました。これからも地道にということで、濱口さんの原点である横浜市の、東京芸術大学大学院で学んだ映画作り、こちらにつながってくるのかなと思うんですが、改めてその学んできた濱口さんの原点がこれだけ各国各世界で評価されている、何が評価されているというふうに感じていらっしゃいますか？はい、ありがとうございます。So this is a question from Mr. Yanagida from Television Kanagawa, and our director has mentioned that this is really, all of this has served as encouragement to work further diligently as a filmmaker going forward. But considering the fact that your roots come all the way from your college years, where you studied filmmaking, I believe, at the the name school, the name Tokyo University of Arts. Tokyo University of the Arts. I'm sorry. Once again, can you tell us what do you think it is about your filmmaking that is receiving such accolade? はい。その東京芸術大学の大学院映像研究科というところで、黒澤清教授の下で特に、学びました。でこのことはおそらくその先ほどの質問とも多少関連するとは思うんですけれども、我々の世代というのは日本映画の黄金時代、その撮影所の時代から遠く隔たったところにいるわけですね。その黒澤明監督であったり、小津監督、溝口監督、成瀬監督らがいた、その時代とははるかに隔たったところにいて、で東京芸術大学の大学院映像研究科というのは、この設立に携わった堀越健三さんがおっしゃっていたのは、小さな撮影所を作るんだと、もう一度その小さな撮影所を作り直すような気持ちで、立ち上げられた教育機関です。そこには監督だけではなくて、脚本、プロデュース、撮影、編集、美術、録音とあります。で、今回も特にその撮影の北川義雄さんとか、編集の山崎あずささんは、そちらの出身でもあって、自分と一緒に勉強していたとか、一緒に実作をしていた仲だったので、そういう点ではその堀越さんや黒澤さんが、黒澤清監督が教えてこられたこと、やろうとされたことは、多少実を結んでいるところはあると思います。とりあえずここまで。
To go back to my graduate college years, I studied filmmaking under the tutelage of Mr. Kiyoshi Kurosawa, and we happened to be of that generation which was far behind or far later than the generation that made the so-called golden age of Japanese cinema, where there was this robust studio system. This was an age in which Mr. Kurosawa, Mr. Akira Kurosawa, or Mr. Mizoguchi or Ozu had been making films, but we came decades later after that. But what our university was trying to aim at was to create a small studio system so that we could study all of the elements of filmmaking, that being script writing, that being photography or shooting, or set decoration or set production design, or sound mixing and so forth. And I was able to do exactly that with my fellow members who also participated in the film. To give you a few names, Mr. Yoshio Kitagawa and Ms. Azusa Yamazaki. Ms. Azusa Yamazaki. And I think, therefore, in a way, we were able to, or what Mr. Kurosawa and Mr. Horikoshi had embarked upon has yielded certain, or these kinds of results in our generation. で、この東京芸術大学の大学院映像研究科っていうのは、インディペンデント映画の作り方とか、ミニシアター文化みたいなものを、そのままどうやって日本の商業映画に合流させられるかっていう、そういう試みの中で作られたものだと思います。で、それが成功したのかどうかというのは、未だに分かりませんけれども、一つ確実に言えるのは、やっぱりその1950年代とかそういう時代に比べて我々の制作規模っていうのは非常に小さいということです。そのことは間違いなくて、で、結果としてやっぱりその黒澤明監督のように、もう見たらもう誰しもが説得されざるを得ないような圧倒的な映画っていうのはもう我々は作れないっていうのがすごく正直、少なくとも私は作ることができないっていうのが正直な気持ちです。で、こういう評価をいただいているのは、ただそういう圧倒的な、人をすぐ説得するようなタイプの映画ではなくて、映画にはこういう可能性もあるかもしれないっていう、そういう、オルタナティブな、映画の作り方みたいなものに例えば映画祭であったり審査員の方々というのは、なんかかけるような気持ちで評価をしていただいているんじゃないかと思います。で、その賭けが、最終的に勝ったと言われるように、なんとかこれから映画作りを続けていきたいなということを思っています。And so at the Tokyo University of the Arts, what we were trying to achieve or what we were aiming at was to create or present independent films, or so-called mini theater films or art house films, and try to balance that with the commercial aspect of film distribution, let's say. I don't know if we have been completely successful at doing this, but one thing we can definitely say is that we are no longer able to present films on the same scale or produce films at the same scale as they did back in the 1950s. When you look at a film by Mr. Akira Kurosawa, you are looking at the film with your mouth agape. It's very, very convincing, the films that he made. And what I can say at this point is this is the type of film that, unfortunately, I myself am not able to make. Talking about the accolades and the appreciation that we received, I think it is not probably for the degree of to which we can create convincing films, but I think we have been able to present certain alternative ways of filmmaking, and I think this is what the international film festivals and their jury members have appreciated. And if that gamble, let's say, went well or has gone well, then that encourages me to further go on with my work as a filmmaker. Yes, Mr. Kobaga. Nihon Keizai Shimbun の小林です。おめでとうございます。この作品も石橋英子さんとの、出会いからできた映画です。で、濱口さんの映画作りの特徴の一つにそういう、出会った才能とのその親密な共同作業から、スタートする映画、偶然と想像もそうですし、ハッピーアワーもそうだと思います。
そういう映画作りがありますが、これがその、今後要するに海外に広がっていく可能性はあるんでしょうか。ドライブ前からは、コロナで十分できなかったとはいえ、韓国と、共同作業なさいました。で、今回のベネチアでも、あるいは、アカデミー賞の時にも、いろんな、世界の映画人かと、から、おそらくお誘いもあるのではないかと思うんですが、今後そういう海外で、仕事をしていくことが、増えていくのかどうか、その辺をどういうふうにご覧になっているかというのを聞かせてください。So we have a question from Mr. Koga from Nihon Keizai Shimbun, and the question is about, once again, the process with which you work. Our director has mentioned that this really began with a kind of collaboration project with Miss Eiko Ishibashi, and this seems to be the style in which you have worked in previous films as well. It begins with an encounter with a certain talent or an artist, and then through very close collaboration, you are able to make these feature films. That's what happened with Wheel of Fortune and Fantasy and Happy Hour as well. Now, after having done Drive My Car and having your films shown in international film festivals such as Venice and having won the Academy Award, I am imagining that you have probably garnered a lot of attention from international figures as well. Maybe people are approaching you. And so we are wondering, will we be seeing these international collaborations or increasing number of international collaborations with Mr. Hamaguchi in the future? その海外とのコラボレーション、これは興味あります。ずっとあります。ただこればっかりは本当に信頼し合える人たちと出会えるかっていうことがとても大きな要素だと思います。自分がなんていうんですかね、誰かと出会うことによって映画を作ってきたっていうのは本当にその通りだと思います。その誰かが自分を導いてくれるような感覚っていうのが常にあります。それは石橋英子さんもそうですし、ここにいる大美香さんも撮りながら自分をこの映画をどこかに連れて行ってくれているようなそういう気がしました。なので自分にとってはそういうこの人についていけば大丈夫だっていう感覚を持てる人、そういう人に出会えるかどうかっていうのが全てで、それがその海外の人であることがあれば、その海外でやるっていうことも十分あると思います。ただそれはそういうものに出会えるのはそんなに簡単ではないなと思います。So as for possibilities for international collaboration going in the future, I would say that yes, I am indeed very interested if this were to happen. But I think that you first have to meet someone that you can truly mutually trust. As was mentioned, much of my filmmaking has really started with encounters. These encounters were the catalyst in starting all of these projects. And in my case, I tend to collaborate with people that I can allow them to lead me, as did Ms. Ishibashi and Mr. Omika here led me through the production of this film and this project. So if there is such a figure where I can confidently say that I'm all right, as long as I follow in this person's footsteps, I'm all right, then I would be more than happy to collaborate with someone or an international figure. If that person just so happens to be an international figure, then that would be okay with me. But I think that such encounters might be actually quite rare. We are running out of time. I'm going to ask one final, very simple question to both of our guests, Mr. Omika, Mr. Hamaguchi. Have you ever been glamping? はい、時間がなくなってまいりましたので、最後司会者の、キャレンさんから、簡単な質問をお二人にいただきました。お二人はグランピングの経験はありますでしょうか？ありません。No, I've never gone glamping, says Mr. Omika. はい、私もありません。Neither has our director. ちょっとこの映画のグランピングの取り扱い方について一言だけ言っておきたいのは、このグランピングを作ろう、施設を作ろうっていう人たちが、ある種、最初は悪者として登場してくるわけですけれども、グランピング業界に何の恨みもないっていうことは言っておきたいと思います。どちらかといえばその施設をどう作るかっていうことが問題なので、
それは言っておきたいなということを最後に思いました。はい。And the director would like to add one final comment to this question, although he's never gone glamping himself before, and we do talk about glamping in this film and the facilities that they construct, and these characters do appear in the story as bad actors. I have no grudge against the glamping industry whatsoever. I think it really comes down to how you proceed with the process. So I'd just like to make that clear. Join me once again in thanking Mr. Ryusuke Hamaguchi Hitoshi Omika for Evil Does Not Exist. ありがとうございました。 The film will be opening next year, probably at Golden Week time in Japan. And of course, it's continuing onward. The next stop is New York City, where it's going to be at the New York Film Festival. So all of those who are watching from overseas, you'll have a chance to see it soon, I'm sure. We have a one-year honorary membership to FCCJ for our guests, and we do hope that they come back and that Mr. Hamaguchi's next film is also an award winner. ということ Thank で you.、監督の濱口竜介さん、そして大美賀均さんで、いらっしゃいました。本作2024年、ゴールデンウィーク日本公開と、なります。その前にもさまざまな海外映画祭での展開があると、思われますが、次の、ネクストストップはニューヨーク映画祭、ニューヨークフィルムフェスティバルと、なりますので、今日この配信を海外からご覧になっている方、ニューヨークでご覧いただけます本編を。でお二人には1年間名誉会員ということでチケットを、今お渡ししたところですけども、ぜひまたご登壇いただきたいと思います。また新作でも何か受賞されることを願いつつ、お礼申し上げます。 Thank you very much. ありがとうございました。